Nigekorwa kyobusuku sekenyoro kya Nyankongo hime ya Kitutu Central magiga y'omusubatio yomo emyaka 20 na kianda korusio bolito na kurutwa ase nyumba ya kibara abo bisaba abanyanyimbo korwa Kitutu Central Kitutu chache South nigo bachakiro botuki ase bagikire egekorwa kibororo ase bono kuboliwa warure gochi ase abasubati gotumika chinchera chiekerero chokobanga horoibero hanena sokerusanani ebikorwa bingabone byo muri kitudipon asanya orobotura sinchira yobika leta maji Imambia ya lero niga abanyakenyero banyankongo ime wodi ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South baichanwa negekore kyobusuku aso musubati we myaka yegatwa akagire kurusia obolito na kuruta secho omwana we metyenyi 52 Simura okaru ekore kina ekore kire ikona ondoka tukindaliti nje kona chitego mugongo nko inuka saini nkanyora na unyara irisko njini maete molitari nkamanya rinde ga ataira ati mogote diyo gachinzo wante ngana arwara te ngana sabwa kinkoka kono naigure siururia nkamotebia tubwana byo kunjinde torokwenda rugurabo munyagitari agupima akaira na nyumba gante ni munyagitari ururo agupima ligo yani ne ligo liri nana kaigwe to rware temon elitina muri lindore nga indateyo kwana iyo vinalisi makoli mwaka bweke nyoleke ono yona yote ripoti maragoba eke yona yote ripoti maragoba ngomwana ulisi wecho ngobori omongina nga echo eyaho gose yo muntu mwao ane echo yane kamulika guchime kamulika guchime ligero mama nkikeri kera ngamateya ayo uri no umwana ina baro akora to kabako gukumi akipindo chikingo kwana kamora anti abaminto umwana yekana chite komuligero linkaramba sale timabole tikende yonse nali nagenda to kamumaga katata moino chire senza byo nenu nali yakere to umwana nge yanu mugambisi kurenga ne amate yaye nigo bamochia egekorekeiga na kugikiria bororo takeruo mwanga nkorokwa umwana no mocho koroko ringane engane yakori nenganembe nandora tirige sambe kebe njena rego chokomanya taje ko terunga chosibini nyabo korutiro mwana echo nigo toroche bobe nande toroche biraro ba minta nyono yo mate ryogerio tigamo tebe tindo chingo mwana yega kore kya kore tane kebe nande kebe gaki tigante kera bana nande ntagete gaki aba minta umuntu yo mate ryoga kanyu era motebe amoteba tenga ngomo ete ryoge ore kene kebe mono ne kebe mono mwana yara ya sekonyola tabu empesana igare konyoro mwana yo aengina ategire ngina agenda sako chinyoko genda semoyende gusanga no mungina bwenke yeiga ni gamenyereta makungu anena sokorera abachokoro aya maega yo musubati yo yiga kunganya kurwa senka yaye otigire abana antigire temba birabamura tindi konyara kende gyonsi gonko minyoka gakonda nanyore besa naguraga turi njibona munantigira mana ndu tinga yabairo bakongu sana asende ababisa babanyanyimbo ba DCI kurwa sigita seni Kenya njwa nigo bono bachakire obutuki limorioka igoro yege koreke igangaki abasubati abake basemiwe kubanga oroiboro onyembare arigania asokonyora abana gose korera sibati ababa konya muri kunyara gwenda no family tigamwanya mwekie bane metinyeri mwaruzi onye turi kunyara gwetanga nyoro umwana nyasaye nere umaiti family nchiroro onye mwasiriri kunyagitari imbosa onye nechibese chemist ngwaka no dakinya gitari imbosa nyoka nyagitari gali sindani nchiro ebintu bimyaka 5 mbiro tikakobereka nende mwamanya korusi gombe bakasi nyasaye bana banyako mwasi buna moigure gaki ekene kiero kelike bo mwana orokirie kenyoro geitu kachimotige kabisa Roiga sekenyoro kya Nyankongo wodi ya Kitutu Central County ya Kisii nene ngoro kwa Dipon Asanya.